vaata, see on see episood nüüd, mis kui emad praegu kuulavad ja kelle lapsed on aus, siis nad saadavad, et ärge nii tehke. Jah, jumala Et nii, eest. et vaadake, et te nii Ütle ei mulle, tee. et sa ei ole tanklaparklas võtnud mingilt vanalt Suvalt mehelt sooja sööki vastu. Uuris, et issand, te noored inimesed siin, et kus teie vanemad on? Et Kui vanad, kas te üldse tohite siin olla? Jah, et siis me olime suhteliselt siuksed kribud. Ütleme, et mitte tervislikult kõhnad. Siis ta mingi hetk tuli jälle tagasi, samal ajal kui me sõime seda, siis me mõtlesime, et miks me seda sööme. Nii et sõna otseses mõttes tuli mõlemast otsast. Ja mul ei ole mitte kunagi olnud sellist toidumürgitust, see oli midagi müstilist. Tere tulemast kuulama ja vaatama Miks mitte podcasti järjekordset episoodi. Täna naaseme jälle 2021 aasta lõppu, kus on meil pooleli meie vännitripp. Ja me eelmises osas jõudsime siis tagasi Bowenisse, ehk siis kes on esimesi episoode kuulanud, see on see, kus põhimõtteliselt meie Austraalia seiklus algas. Meie esimene peatuspaik, mis oli siuke esimene pikem peatuspaik. Ja nüüd suundume oma vänniga, kus on, kes siis meil võib-olla eelmist episoode pole kuulanud, meil on olemas hetkel vänn, kus on voodi, riidekapp, köök, vets, vannituba, kõik asjad, mis eluks vaja olla. Jah, eelmises episoodis me räägime, kuidas me selle vänni leidsime, kuidas me... Eelmises osas me vist juba rääkisime, kuidas me hakkasime trippima. Üle-eelmises. No igal juhul, meie lugusid on väga tore, kui kuulata niimoodi järjest, et sealt tuleb nagu ilusti välja kõik need, võib-olla kui tekib küsimusi, et kus te selle vänni saite ja mismoodi te ettevalmistasite reisi ja nii edasi, siis see on kõik eelmistes meie lugude episoodides. Just nii et aga täna jätkame. Ja nagu eelmise osa lõpus ütlesin, siis siin kohe alguses on siuke 2 väga huvitavat ja natukene veidrat lugu, mis meiega juhtus. Nii et kindlasti räägime nendest ka. Minul ei ole õrna aimugi, millest Hans räägib. Jah, nii et küll sa kuuled ja siis vaatame, mis saab, eks ole. Aga Bowenist me liikusime siis endiselt põhja poole, meie sihtpunkt oli vist Port Douglas vähemalt, mis on siis umbes Cairnsist, mis on Põhja-Queenslandi kõige suurem linn, sellest veel umbes 1,5 tundi põhja poole. Meil oli vist plaanis niimoodi, et tegelikult kui me räägime idarannikust ja Põhja-Queenslandist, siis ühel hetkel sa lihtsalt ei saa enam edasi minna tava nii-öelda vänniga või autoga. Et ei soovitata, pole turvaline, mis see olema peab. No siuke nelikvedu võiks olla. Mingi korralikud asjad, et seal lihtsalt tee muutub liiga, mina ei tea, teistsuguseks ühesõnaga. Sinna ei soovitata minna, kui sul ei ole nelikvedu, kui sa oled suure vänniga ja nii edasi, et sealt edasi siis pigem mitte minna. Ja meil oligi plaanis sinnani minna, kus kohas see nii-öelda see punkt algab. Just, ja kui minna Bowenist, ütleme 1,5 tundi põhja poole, siis jõuab süüksesse linda nagu Townsville. Ei ole lemmiklinn. Townsville'i siis elab umbes mingi 70,000 inimest äkki või 60,000 inimest, midagi sükest. Et ta on üpris suur linn Põhja-Queenslandis, aga minu jaoks on ta alati süke hästi ilmetu ja süke kole linn. Aga... Kas Townsville on ookeani ääres? Jah. Seda enam, ta kuidagi üldse ei tundu ookeani äärne linn. Pluss vaata, seal tekib juba see probleem ka, et seal ookeani ääres on krokodillid, mis tähendab, et see olenevalt aasta-ajast, aga see vesi võib olla väga sombune, kole, see ei näe välja selline, nagu kui sa kujutad ette helesinine ookean, ilus värk-särki, ei. See on nagu mingi mudamülgas või olenevalt aasta-ajast on ju. Et mõnikord võib ilus olla, mina ei tea. Ma olen seal nii palju käinud, et iga kord on kole olnud. Ja teine asi on see, et sa niikuinii ei tohi sinna ookeani äärde põhimõtteliselt minnagi. Jah. Et siis nagu pole väga pointi sellel ookeani äärsel linnal on ju. Just. Nii et jah, aga tookord me vist, ma nüüd täpselt ei mäleta, kuidas see juhtus, aga Townsville'ist natukene nii-öelda ida poole, siis on saar nimega Magnetic Island, kus me siis käisime ja... Oota, kas me räägime seda ka, et me reisisime nagu nii-öelda oma vänniga, aga meil olid sõbrad, kes liikusid samat marsruuti. Samat marsruuti, ühe teise vänniga. Ühe teise vänniga, pluss autoga.
et meid oli nagu, kui me koos olime, siis me olime 6 tükki. Ei olnud jah. Siis minu arust Early, nagu me eelmise osa rääkisime, Early Beachil me olime kõik 6, siis minu arust sealt tüdrukud läksid alla. Tagasi, nad läksid tööle ja siis, jah. Poisid liiksid meiega edasi. Ehk siis 2, teised olid teise vänniga ja meil ei olnud planeeritud niimoodi, et reisime nüüd koos ja teeme mingeid asju koos. Või lihtsalt, kui oleme samas kohas, äge, hängime koos, aga kõik nii-öelda tegid omi asju. Jah. Ja aga siis jah, kui me Townsville'i jõudsime, siis me käisime Magnetic Islandil. Sinna läheb siuke praam, ma ei tea, mingi tunnike äkki sõidab sinna. Ja oli niimoodi, et millegi pärast, jah, praami peal oli mega kallis oli saada enda autot või vänni. Ehk siis me otsustasime, et auto jääb mandrile, sõitsime saare peale ja siis saare peal me tahtsime hirmsasti rentida siukest väikest kes vaatab, siis võib-olla peame siia pildi panema, siukse väikse auto, mis oli natuke nagu mänguauto. Ja siis mänguautod olidki seal saarel, see oligi selle saare teema. Saare võlu, nii et, aga sellega oli päris lahe seal ringi vurada, me kuskil 2-3 mööd olime, rohkem ma väga pikemaks ei soovita Magnetic Islandule minna, et seal ta on ikkagi üpris pisike saar, et põhimõtteliselt ühe päevaga me tegime ringi peale sellele ja siis aga muidu ta on lahe saar ja sinna me läksime ka siis 4 ja selle väikse autoga me kahjuks saime ainult vurada ringi umbes päeva, et siis tulid suured tormid ja siis helistati meile, et tooge väike auto tagasi, me anname teile suure korraliku maasturi, sest et tulevad suured tormid. Siis me olime nii pettunud, siis me saime mingi fancy maasturi. Mingi iga fancy maastur, mõttetu. Me tahtsime oma väikest punnikest, aga mis seal ikka. Aga minu arust siis, kui me tagasi tulime Magnetic Islandilt, miks me üldse seda Townsville'i ja juttu hakkasin rääkima, siis me ei liikunud kohe edasi, vaid enne kui me edasi liikusime, me ööbisime Townsville'is. Me ööbisime ühe tankla kõrval, PP tankla. Siin on jälle see väike detailike, kui keegi ei ole kuulnud, siis ei tohi kämpida ega parkida nii, nagu me Eestis pargi kuu põõsa alla sina tahad parkida. Et Austraalias on selleks ette nähtud kohad, tavaliselt selle eest maksma, mõne kopika või siis Caravan parkides suuremad summad. Ja siis on tehtud erinevates linnades, on tehtud sellised alad, kuhu saab tulla tasuta. Et see on jälle siuke, mis tegelikult toetab turismi, et sellised, ma ei tea, väiksemad linnad, me räägime siin selles mastaabis, et väiksemad linnad, mis tähendab väike linn Austraalia mõistes on Pärnu, Rakvere, kõik, mis ei ole Tallinn on ja. Et Tallinn on juba siuke, see on see. No Tallinn juba ikka on. Ta on nagu, ta ei ole city ka ikkagi päris vaata. No ikka on. Okay. No Canberra on Tallinna suurune. Canberra ikka pigem on city. Nii et Tallinn on aga ülejäänud linnad on siuksed väiksed maakohad on ja. Ehk siis me räägime nendest linnadest siis. Et siis nendel ongi tavaliselt tehtud mingid siuksed, mis see showground on? Mingid muruplatsid, mingid väljakud, kus korraldatakse võib-olla nagu mingisuguseid üritusi. Mingid laatasid võib-olla. Et siis seal nagu muidu tehakse aastaringselt siis, et võid sinna kämpima minna, kas siis tasuta või mõne annetuse eest. Või midagi sükest, et see siis ongi see, et miks siis, kuidas sa saad nii-öelda reisijaid oma linna ja siis nad hommikul ju tõusevad üles, võib-olla lähevad hommikusööki sööma, võib-olla vaatavad siis linnas ka ringi. Et niimoodi tegelikult siis sellepärast tehakse neid linnadesse sisse. Enamasti sellised tasuta platsid on kuskil linnade vahel tasuta, et linnas ikkagi tahetakse raha küsida nende maa lappide asjade eest. Just. Ja siis nagu kui me räägime suurlinnast või natuke suuremast linnast kui siis need väiksed Rakvered ja Pärnud on ja, siis seal võib juhtuda, et ongi keset linna kuskil tankla või siis infopunkt või midagi sellist ja siis seal taga sa võid tegelikult ööbida tasuta. Jah. Kui sa oled oma... Kui sa oled iseseisev. Kui sa oled iseseisev, jah, et oma telki püsti ei tohi panna nendesse kohtadesse. See oli ka põhjus, miks me tahtsime vänn. Ka Caravan või vänn või midagi sellist olema. Plus iseseisev tähendab seda, et sul peab olema oma WC. Just, oma WC, oma prügi võtad kaasa kõik asjad, et just kui sul ei ole midagi vaja, et ellu jääda seal. Aga ma mäletan seda õhtut nagu mega hästi, või oli sul veel midagi, mis lisada? Ei, kas sa juba kirjeldasid seda Townsville'i kohta ka, kus me olime? Mis sa ütlesid, kus peal? Me olime PP tankla kõrval. Ja, see tähendab siis, et nüüd kui me mõtleme tankla, et siis ei ole nagu mingi väike tankla või väikse tankla kõrval, vaid seal oli nagu suur ala, nagu tohutult suur ala. Ma arvan, et sinna mahuks mitukümmend rekkat.
ja kuna rekka teema on päris suur teema Austraalias, kuidas kaupasju veetakse, on ju, niikuinii maailmas, aga ma mõtlen, et siin on ikkagi tanklad ja asjad on selle peale üles ehitatud, et rekkajuhid saavad seal magada, rekkajuhid saavad käia pesemas, kõikides tanklates tegelikult on pesemisvõimalused olemas. Tanklates on tavaliselt sellised suured toidualad, kus on telekas, mingid ajaveetmisvõimalused. Isegi osades kohtades on olnud mikrolaineahjud, veekeedukannud, värgid-särgid, et isegi nagu sa ei pea kõike sealt tanklast ostma, vaid sa võid ka oma toitu seal soojendada, on ju. Kuigi vist rekkates on sees ka need. Igal see selleks point on see, et see ei ole lihtsalt tankla, mingi suvaline tanklatagune koht, vaid need on nagu siuksed suured alad, kus tavaliselt on ka mäkk püsti pandud ja mis iganes on ju veel. Ja siis meie läksime sinna ööseks. Ja ma mäletan seda õhtut nagu mega hästi, sellepärast, et oli megapalav oli. Õhtu oli, me jõudsime sinna suht hilja minu arust, mingi kell 9 õhtul. Ja kell 9 õhtul oli ikka veel mingi 33 kraadi sooja äkki või. Nagu mega palav, õhuniiskus 99%, sest sa tropikas ja lihtsalt ma mäletan, kuidas me lamasime, uks oli lahti, see vänni küljeuks ja meie sääsevõrk oli all ja lamasime voodis vännis, lihtsalt üritasime mitte ära surra seal selle temperatuuri ja niiskusega. Sest meil ei olnud vänni pandud konditsioneeri sisse. Eks meil oli lihtsalt see suvaline puhur, mis vajutad nupu, siis puhub on ju, kuniks tühjaks saab ja pisike. Ja ma mõtlen kirjelduse mõttes ka, et see on üks kui me mõtleme, kui keegi on Austraalias olnud kuskil Sydneys või Melbourne'is või kuskil siin nii-öelda New South Walesis, Victorias või kuskil on ja, et siis see ei ole nagu pooltki seda kliimat, mis on siis Põhja-Queenslandis. Ma ei kujuta ette, mis on Northern Territorial veel on, Darwinis või midagi, aga me olime nii-öelda liikumas suvesse, mis tähendas, et see kliima läks järjest hullemaks ja hullemaks, sest seal on suvel vihmaperiood, mis tähendab seda, et niiskus on reaalselt 100 ja kui sul on väljas 33 kraadi öösel ja sa paned sinna otsa veel niiskuse, siis ongi, sa oledki läbi märk kogu aeg. Sul ongi hästi rõve on tegelikult see niiskus, et me minu meelest olime seal kuskil oktoobri lõpp, novembris midagi sellist, et siis meil olime liikumas suvesse ka veel. Jah, see oli oktoobri keskpaik oli minu arust. Nii et liikusime kindlasti suve poole. Mis soe iseenesest meile meeldib, aga vaata selle niiskuse soojaga magada, et kui ma uuesti teeks vännitrippi, siis nagu esimene asi, millesse ma investeeriksin, on konditsioneervänni. Nojah, aga sa ei saa päris nagu konditsioneeri, et saad seal tuuliku panna. Ei, mingit sorti konditsioneer saab ka panna. Jah, aga siis pigem nendel on ikkagi see, et sa pead olema nagu seinas, vaata. Et sa ei saa olla selle konditsioneeriga iseseisev, et see sul käib terve öö näiteks. No terve öö mitte lihtsalt, et mingil hetkel enne magamineku, me kodus ka ju ei hoia konditsioneeri. Et seda natuke väikest ruumi maha ehutada ja sul ei ole nii palju energiat nüüd ka vaja, nii et. Ja, nii et jah, aga tol hetkel meil seda ei olnud. Ja me siis lamasime seal, mina ei tea, ajasime juttu ja kuulasime muusikat või mis iganes. Ja siis mingi hetk tuleb inimene meie vänni ukse taha. Selle külje ukse taha, eks me olime siin voodis ja siis uks oli siin meie kõrval põhimõtteliselt. Ja siis tuli mingi aussi, vanem meesterahvas, ma ei tea, mingi 50 äkki ma pakuks, midagi sinna kanti. See oli nii veider õhtu. Rekkajuht. Uuris issand, te noored inimesed siin, et meil oli vänni uks lahti vaata. Kus teie vanemad on? Kui vanad, kas te üldse tohite siin olla? Jah, et nii noored, ju siis me nägime, eks me seal veel kottonid ka, siis me olime suhteliselt siuksed kribud. Me võtsime kottoni, me olime niimoodi, ütleme, et mitte tervislikult kõhnad, et me olime ikkagi nagu reitsilt, me vist rääkisime ka sellest minu meelest, et me olime ikka nii palju alla võtnud, et meil nagu riided kukkusid sellest ära vaata, et nagu pesu oli ka välja vahetada. Nii et jah, pluss siis austraallaste jaoks näevad niikuinii kõik eestlased mega noored välja. Jah, nende jaoks me näeme noored välja. Nii et jah, ta oli väga mures, et kas me üldse võime seal olla ja siis me korra veits ajasime midagi juttu. Siis ta läks ära
ta oli natuke joogine. Ta oli natukene joogine ka, ja siis ta kogu aeg tuli ja lükkas meie ukse kinni, ütles, et ei, siin on igasugu veidraid inimesi, et teil ei tohi uks nii lahti olla. Ta tegelikult alustaski sellest, et ta ei tulnud lihtsalt juttu ajama, ta tuli sinna nagu see parkimisala, nagu ma ütlesin, oli tohutult suur, mis tähendab, et seal oli hästi palju rekkaid. Ma ei tea, kas seal oli nagu teisi nii-öelda vänne ka, aga see oli nii suur ala, et meie kõrval mitte, on ju. Aga seal oli väga palju rekkaid, et me tõesti hoidsime ust lahti ja et õhk natukenegi sisse tuleks ja ta alustas sellest, et ta tuli sinna ja oli mingi, hei, vana hea, how are you, mis te teete siin, kuulge, teil on uks lahti, teil ei tohi uks lahti, pange see lukku ja siis ta rääkis seal, mis ta rääkis ja siis ta tõmbas selle ukse jälle koomale, on ju. Ja siis ta läks ära, me tõmbasime ukse tagasi lahti, sest meil oli jumala palav, eks. Jah. Ja siis ta mingi hetk tuli jälle tagasi ja siis tal oli siuke fooliumist karbike käes ja andis selle meile, ütles, näete, et ma ostsin liiga palju süüa, et see on teile, sööge, võtke süüa. Ja siis lükkas jälle ukse kinni, ütles, et uks peab kinni ikka olema, et siin ei ole nagu nii ohutu. Et siin on ikka liiga, et inimesed on veidrad ja ei tohi niimoodi olla noorekesed, et oligi vist, et me võiksime talle laste eest olla ja siis me olime mingi, mida hekki siin toimub. Aga siis meil oli voodis siuke fooliumkarbike, kus oli sees, ma eeldan, et see oli sealt samast Pepe tanklast. Ei, see oli kindlasti Pepe tanklast. Kus oli siis mingisugune kanaliha, juurikad, kaste enam-vähem mingi siuke. Ja siis me mõtlesime, et mis me teeme sellega. Aga me lõpuks minu meelest me ei olnud õhtus söönud ka tegelikult oleks hetkeks. Võimalik, aga ega siis seal ongi see, et seal ei taha ka vaata, kui on nii niiske ja siis me olime mingi, ma ei tea, mis me teeme. Lõpuks otsustasime siis, et me siis sööme seda ja siis samal ajal, kui me sõime seda, siis me mõtlesime, et miks me seda sööme. Mingisugune veider mees tõi meile süüa. Ja meie 2 lollikest sööme ka, nii need kõik õudukad algavadki. Jaa, kes see teab, et me seal parklas kaduma lähme? Keegi ei tea, et me kuskil PP tanklas seal tol õhtul võib-olla olime. Ma mäletan, me tegime videosid ka tegelikult sellest, kuidas me rääkisime, kui naljakas ja veider see kõik on. Me tegime stories'id, nii et miks mitte kontol on kunagi üleval olnud. Need on olnud kunagi üleval, nii et ja siis sõime ära. Mingi hetk tuli jälle mees, oli tagasi, ütles, miks uks nii lahti on. Aga siis tookord töötus, et ta tõi jäätist. Oota, räägime kõigepealt sellest toidust, ärme sellest liiga kiirelt üle mine. Okay. Mina tahtsin lihtsalt öelda, et mul oli see lugu meelest läinud ja kui ma praegu nagu mõtlen, siis on nagu ikkagi veits ikka lollid, noored, naiivsed inimesed, vaata. Vaat mina ei näe seda lugu niimoodi. Ei, ma tean, aga samas see on jälle see, et me ei eelda inimestest halba. Ja ka siis nagu tavaliselt meie ellu satuvad ja tulevad sellised inimesed, kes soovivad meile head ja tahavad aidata ja meil polegi teinekord abi vaja, aga nad ikka tulevad ja praegu ka vaata meil naabrinaine on ja küll ta kirjutab mulle iga päev, mitte iga päev, aga iga nädal on nagu küll ta kutsub meid kuskile ja ma arvan, et tema jaoks muidugi hästi see, et me oleme nagu kaugel oma perest ja siis me elame siin ja siis ta tahab hästi, siis nüüd ta kirjutas mulle, ma unustasin vastata ja siis ta kirjutas mulle nüüd uuesti täna, et mis mu jalanumber, et tema ja tema tal on kotitäis tema ja tema tütre jalanõusi, et tahab mulle anda, äkki mul on vaja, et mis mu jalanumber oleks. Me vastanud talle, siis ta kirjutas mulle täna ise, et kuule, mul on 7 ja 8, mis su jalanumber on. Nii et meie ümber ka satuvad selliseid nagu ägedaid ja lahedaid inimesi, kes ei taha paha, aga nagu jah, ikkagi nagu mingil määral võiks olla ettevaatlik vaata selliste asjadega. Aga muidugi esimese asjana nagu, vaata kui see lugu oleks lõppenud niimoodi, et meid olekski ära mürgitatud ja kuskil ära lohistatud, siis oleks, et issand kui lollid on ja, et nagu kes see nii teeb. Aga kuna see lugu ei lõppenud niimoodi, siis on mingi, miks sa peaksid inimestest halba arvama. Ta oli heatahtlik mees, vaata. Ta tahtis meile head. Ta oli väga sõbralik. Ta oli mures võib-olla, et me ei ole söönud ja me nii noored ja mis me selle vänniga üldse teeme seal on ja. Kas meil raha üldse on? Ta raha tahtis ka pakkuda? See tuleb hiljem. Ma mõtlesin, see oli varem juba. Ei, tegelikult võib-olla see oli isegi siis juba. Et mingil põhjusel me ikkagi mingil põhjusel me ikkagi usaldasime teda. Ja jällegi, ma ei tea, tegelikult sa ikka tunned inimeses selle vibe'i ära ka, kas inimene on siiras, kas inimene on pahatahtlik või on ta nagu siukene
lihtsalt eks ta oli natuke joogine ka, ta oli lihtsalt lõbusas tujus on ju, et me ikkagi tunnetame ära selle inimestes, et võib-olla kui ta oleks mingi mega veider olnud, siis ma poleks elu sees seda toitu söönud on ju. Aga praegu tagantjärgi mõtlen, et issand, kui ma praegu kuuleks ise seda lugu, siis ma oleks küll, et issand, et kuidas te julgesite, et nii ei tohiks teha, vaata. Täitsa hullud. Aga ma ei tea, see oli hästi nagu naljakas ja meil oli väga lõbus ja ei olnud mürgitatud toit ja selles mõttes ta oli nagu kinni, ta oli seal tanklast ostetud, me teadsime, et see oli tanklast ostetud. Aga kui sa oled nagu päriselt mingi hull, vaata, sa võid süstida ka sinna sisse. Absoluutselt, tahaksin vabalt võin meid ära mürgitada, see ei ole nagu üldse küsimus. Aga ei mürgitanud. Aga siis ma oleks intuitsiooniga tundnud ka seda, vaata, kindlalt. Nii et jah, aga jah, mingil määral ta siis meie usalduse vist võitis, aga siis kui ta teist korda või kolmandat korda juba tagasi tuli jälle noomima meid, et meil uks lahti on ja siis ta tõi jäätist meile. Ja me ei söönud, ma ikka korra mõtlen selle toidu peale, me ei söönud seda kohe tegelikult, me ikka mõtlesime pikalt. Me mõtlesime pikalt. Minu meelest oli veel mitu korda käinud seal ja me ei olnud seda söönud. Ei, me mõtlesime, see ei olnud kohe äge, keegi tõi süüa, hakkame sööma. Me mõtlesime seal veel pikalt, aga siis me ikkagi olime, siis me tegime seal lahti, me olime ka, see on ikka tanklast ja korralik toit ja ei olnud mingi tankla jama, vaata, mis siin enamasti, et kui me räägime nüüd nendest suurtest kohtadest, kus ongi rekkajuhtidel ehitatud, siis need tanklad on, nagu ühesõnaga, kui roadtripite Austraalias, kõige parem häkk nüüd siia kõigile. Kui te olete roadtripil, siis preppige omale toit kaasa, kui võimalik. Aga kui sa roadtripil oled, siis väga ei saa, on ju. Et lihtsalt kui me liigun Griffithis Sydney's, siis ma alati teen omale toidu kaasa, sest ma ei soovi tanklatoitu saada, sest see on jama seal tavaliselt, on ju. Ja enamasti, kui me mõtleme Eesti tanklate peale, siis seal on nii palju häid nagu võimalusi, sul on võimalik saada päriselt head toitu, sul on võimalik saada tervislikku toitu ja nii edasi, siis Aussis on sul ülihalb toit tavaliselt tanklates. Aga kust siis saada roadtripil süüa, kui sul on vaja tanklates süüa, siis vaata sinna, kus on hästi palju rekkajuhte, vaata, kus kohas rekkad peatuvad ja vaata, kus ongi ehitatud nii-öelda rekkajuhtidele need suured mastaabid alad. See tähendab, et seal on nagu austoit, nemad teavad. Austoit, jah. Seal on päriselt, sa saad kosta mingeid juurikaid kana, saad päriselt sooja toitu, korralikku kodutoitu. Ei ole friikad ja mingi friititud fish and chips või kana on ju. Et siis ühesõnaga, et need on kõige paremad kohad, kus kohas peatuda ja omale süüa osta. Sest nemad rekkajuhid teevad, nemad sõidavad aastaid neid teid on ju. Vaata, see on see episood nüüd, mis kui emad praegu kuulavad ja kelle lapsed on aus, siis nad saadavad, et ärge nii tehke. Jumala eest. Vaadake, et te nii ütle mulle, et sa ei ole tanklaparklas võtnud mingilt vanalt mehelt sooja sööki vastu. Jah. Aga me võtsime, me sõime ära ka. Aga me ei söönud kõike ikkagi. Me maitsesime vist. Jah, me sõime natuke, aga ma ei tea, mingisugune. Ei, meil ikka ju, me räägime, mõtlesime sellele. Me mõtlesime hästi kaua, aga mingisugune häirekell või mingi asi ei lubanud meil lõpuni süüa. Me ikkagi maitsesime, aga kui sa nüüd niimoodi ütled, siis tegelikult mul tuleb meelde, et me ei söönud seda ikkagi. Nii me valetame siin inimestele. Ei, aga me sõime seda. Me maitsesime seda. Ei, me sõime rohkem kui maitsemise ainult. Ma ütleks. Et me ikkagi nagu. No aga sellega võib ikka inimese ära mürgitada, nii et. Vabalt oleks, ei, see ei ole küsimus. Kui ta oleks tahtnud meid ära mürgitada ja ära lohistada, siis. Aga tegelikult selleks on Austraalias üldse, kuhu iganes sa lähed, mida iganes sa teed roadtripil, selleks on kõikidel inimestel triljon võimalust, kuidas sind ära lohistada, ära mürgitada, uimastada, mida iganes teha. Et seda vist nagu pigem on vähe küsitud, aga kui on küsitud selles osas, et kuidas nagu üksi näiteks naiste rahval on reisida. Ma tean väga palju inimesi, kes on üksi, noored tüdrukud, kes on tulnud reisima ja on ka teinud neid roadtrippe ja telgivad ja kõik asjad. Et tegelikult on nagu loomulikult igas riigis juhtub asju ja igal pool on erinevad mingid probleemid ja asjad, aga suures pildis on Austraalia mega turvaline koht, kus trippida ja pigem nagu usaldada. Ja ikkagi lõppkokkuvõttes, kui kunagi eestlasena oli see, et ikkagi nagu pigem natukene nagu pigem eeldad halba vaata või mitte halb. No ikka kahtlust. No vaata, eestlasi on ikka meil on niimoodi nüpeldatud. Jah, igalt poolt, nii et sa ikka vaatad, instinkt. Miks sa siia tuled praegu? Ja.
siis siin on nagu inimesed nii nagu avatud ja sõbralikud, et esimene mõte ei ole see, et keegi tahab sulle tegelikult halba vaata, et inimesed pigem nagu tahavad lihtsalt suhelda ja olla. No igal juhul, noh, see mees tuli 3. kord tagasi jäätisega. Jäätistega. 2 jäätisega. Ja meie siis, noh, ja siis jälle vana hea, Aide noored ikka, kas ma annan teile raha, kas teil raha on ikka? Kas te tahate raha ja ta pakkus raha meile? Meil ei ole raha vaja. Ma arvan, et ta oleks andnud meile reaalselt raha. Ta oleks andnud ka, jah. Ja siis ta lükkas jälle meie vänni ukse kokku poole, ütles, et ei, uks ei tohi nii palju lahti olla. Siis ta näitas oma rekkad, kus tema pargib, et kui midagi on, tema tuleb. Tema ööbib täna siin. Nii et, tema rekka on sealt, hoiab silma peal meil. Ja siis jäätisega me jõudsime järeldusele, et jäätist võib süüa. Et meil on nagu kinnine pakk on ju, särki-värki, et jäätist võib süüa ja noh, õues oli 32 kraadi ka. Nii et võib-olla see jäätis oli päris hea. Aga hästi magus jäätis oli mäleta. Ta oli nagu raks, vaata, ühelt poolt ja teiselt poolt. No mis on see mingi Max Bon või mingi siuke, Bon Max või mingi siuke on selle jäätise nimi, kes Austraalias on käinud. Nii et, aga kedagi ära ei lohistatud too uks oli meil vist enam-vähem terve öö lahti. Ei no me mingi hetki jätsime ta ikka koomale, et aga muidu meil öösiti oli uks lahti tavaliselt. See oli vist... Ma ei mäleta, kas äkki kuskil seal boonusepisoodis oli meil kuskil mingi küsimus, et mis on kõige veidram asi, mis meiega on juhtunud. Siis minu arust me seal rääkisime korra selle loo. Ma üldse ei mäleta. Et see vist on jah, üks kõige veidramaid asju, et nagu, et seal ei juhtunud otseselt nagu midagi, aga see kõik oli nagu mega veider lihtsalt. Ja ei, aga ta ju lõpuks, ta ikkagi võib-olla siis käis seal oma rekkas, mina ei tea, kas ta siis nagu tiipsutas seal natuke, aga minu meelest iga kord, kui ta tuli, siis ta oli natuke rohkem purjus. Ja mingi hetk, kui ta siis tuli, küll ta oli mures seal meie pärast, et äkki meil ei ole raha ja siis ta üldse vaatas, kui lahe vänn meil on, siis ta tahtis selle vänni. Kas sa mäletad, mis summaga ta tahtis selle ära osta? Just ta on meil 33 tonni ja et see vänn on tema oma, et ta tahab seda vänni endale, et meil on nii äge vänn ja et ta ostab vänni ära meilt. Seda ma küll ei mäletanud, jah. Ja see oli nagu mingi tohutult suur summa, mis ta pakkus nii-öelda, vaata. Aga miks me maha ei ja see ei olnud nagu, vaata, ühekordne jutt, vaid ta käis ja rääkis seda nagu mitu korda, kuidas ta ikka ostaks meilt vänni ära. Hakkasin talle maha müüa vänni siis. Me elasime seal vännis, jah. No aga tol ajal sai parem hinnaga vänne ka. Ja seda küll, jah. Ma isegi ei mäletanud seda, ma ei tea, miks me siis maha ei müünud seda. Oli jah. Et... No ta pakkus tol hetkel ikkagi mingi ulmesumma, vaata, siis ei olnud veel niimoodi. Siis juba COVID oli, nii et selles mõttes oli küll juba, me olime juba nii palju oma vänniga võitnud ajalises võtmes, et me ossime selle nagu enne buumi. Ja ütleks, me ossime selle buumi lõpus. Sellepärast buumima hakkas siis, kui 2019 piirid kinni pandi. Või 2020, vabandust. Ja nüüd see oli, ütleme, 1,5 aastat hiljem. Aga mis siis vahepeal juhtus? Vahepeal ei saanud riigist välja inimesed, eks kõik ossid endale karavaned ja telgid ja... Mis mõtlen, et me saime nagu nii suure kasumi, kui me maha müüsime, et mis seal sellepärast, et juhtus? Need oligi see, et siis ma räägingi, et oli see buum nagu ära, kõik ossid, aga siis mingi hetk tahtsid kõik maha müüa need, vaata. Ja need poisid tahtsid ju üldse Austraaliast ära minna. Nii et siis kõik oligi inimesed, kes tahtsid nagu lahti saada, vana hea nõudlus ja mis see teine on, kui palju on, Ei, minu meelest oli see, et ma olen nõus, et jah, et mis me üssime seal mingi 2021 või midagi sellist on, jah? 2021. Jah, siis me hakkasime tripima, aga terve see aeg oligi siis see aeg, kus mingisugune 2 aastat ei tehtud uusi autosid peale, oli see, mis ringluses oli ja tol hetkel ei müüdud midagi, kui me müüsime lihtsalt sellel nagu viimasel tipphetkel minu meelest. Sest pärast seda hakkas tulema järjest rohkem neid vänne müüki ja siis oli langus. Jah, võimalik. Jah. Nii et jah, selline veidike veider lugu, see oli mu veider lugu number 1. Võt, ma ei mäletanudki seda, nii et jah, lõpuks ta tõi meile siis jäätist ja siis ta rääkis juttu, minu meelest ta mingi hetk lasi meile mingi lugusid ka, tal oli nagu telefon kaasas, mäletada, siis ta oli mingi, kas seda lugu teate ja siis lasi meile see, ise kõõlus seal ukse peal ja siis ütles pange uks kinni ja siis ta jälle läks ja siis ta tõmbas kogu aeg seda ust meil kinni, et ei, minu meelest öösel me ikkagi nagu sellistes kohtades me panime öösel oma küljeukse, me panime ikkagi nagu lukku, aga tegelikult meil oli tagant uks lahti, aga
kas meil oli see mingi tabalukk või mingi asi ees või? Ma ei mäleta enam. Seda ei olnud nagu, väljast ei olnud märgata, et meil oli uks lahti, siis see oli nagu niimoodi 3 nurka pandud, vaata. Jaa. Nii et ei, me ikkagi nii et selline parkla seiklus oli. Jah, mürgitatud ei saanud, nii et kõik oli hästi. Siis siia, kuigi me väga palju, ma ei tahagi rääkida nagu kohtadest, kus käima peaks, aga ma seda järgmist kohta nagu natuke tahaks mainida lihtsalt, sest et minu arust see on nagu, see on Austraalia kohta nagu väga siuke mingil määral haruldane asi. Aga et Austraalia on nii noor riik, et siin on kõik nii uus. Siin nagu ei ole väga siukest ajalugu, eks ole. Aga me käisime siis, ja tegelikult see koht, kus me käisime, ei ole ka üldse vana, aga seal on selline tunne, et ta on hästi vana. No kus me käisime siis? Me käisime Baronellas. Aa. Mis on, mida kutsutakse kui loss džunglis. See oli päris lahe tõesti. Ja väga mitte austraalialik. Väga mitte austraalialik. Ja oli igastahes siis kunagi mingisugune mees, kes otsustas, et tema ehitab endale Põhja-Queenslandi sinna tropikasse džunglisse, ehitab põhimõtteliselt lossi, kõige uhkemad pallisaalid, kõige uhkemad basseinialad, kõik. Jõgi, kus kohas oli see ujumis, nagu oligi kosest, mitte kosk, aga selline koht, kus vesi kukub alla. Juga, jah. Väga ilus vaatepilt sealt siis nagu oli nii-öelda jõe koht, kus oli siis ujumiskoht. Sinna oli ehitatud siis naistele, meestele mingisugused riietusruumid, asjad. Aga fakt on see, et seal samas nagu jões ujusid ka krokodillid. Vist oli, jah. Nii et nad nagu käisid koos krokodillidega koos ujumas. Ja. Mis tundub veits ulme. Nii et, aga ma mäletan seda lugu üli hästi. Aga mina ei mäleta seda, et see kõik juhtus vist enam-vähem 19. sajandi lõpus, 20. sajandi alguses. Ja nüüd ongi see muuseum põhimõtteliselt ja arvatavasti tänu sellele, et ta on seal džunglis ja ta mingi hetk jäeti siis maha, siis ta tundub palju vanem, kui ta tegelikult on, sest et ta on kõik nagu varemed seal. Sellepärast, et džungel, see on nii lopsakas, see kasvab nii kiiresti sealt läbi ja siis mingi hetk nüüd keegi nii-öelda puhastas selle siis ära džunglist ja siis saad näha, milline see elu seal oli. See tundub jah nagu, ma ei tea, kui vana. Ma just mõtlen, et eks Austraalias ja soojas kliimas ongi eriti seal põhjas on ja kus on niiske kliima, et sul ei ole palju vaja, et nagu põhimõtteliselt jätta kuu aega oma hooldamata või? Hooldamata, jah. Siis on päris keeruline. Just. Et see kasvab lihtsalt, sul võivad nagu mingid aknad varsti kõik kinni kasvada ja need asja on okei, kuu ajaga seda ei juhtu, aga põhimõtteliselt lihtsalt elu käib nii kiiresti. Nii et jah, seda nagu soovitan või otsige lihtsalt üles, hästi põnev lugu oli, ma täpselt nüüd 100%, kuna see oli nüüdseks 5 aastat tagasi, ma 100% seda lugu ei mäleta. Et kuidas täpselt oli, aga minu arust see mees oli immigrant kuskilt Euroopast, kas äkki Itaalia ja tuli põhimõtteliselt 2 kätt taskus Austraaliasse ja ehitas üles endale süükse impeeriumi seal Põhja-Queenslandis. Nii et väga, väga põnev lugu ja väga huvitav koht. Meil on tükike Baronella sellest. Pargist, kus me saime, varastasime või? Ei, seal oli niimoodi, et me vist läksime, seal olid vist erinevad paketid, nii et me vist läksime nagu mingi sellisesse kohta, kus käisid giidiga ringi ja seal ei ole nagu iga päev ei ole nii, aga mingid päevad nädalas vist oli see, et see, kes on siis praegune omanik, kes taastas selle, tema tuli siis nagu oli nii-öelda mingil hetkel ka käis meiega, mäletad seda meest. Tema oli omanik, kes siis taastas selle, kuidas ta rääkis, kuidas nad üldse naisega leidsid selle, kui väga neile meeldib see ja et tegelikult kui nagu suured kulud selle nii-öelda üleval hoidmisel on ja siis me käisime seal nagu erinevaid mingeid varemeid asju vaatamas. Ja valgusshow oli. Jah. Ja seda muust. Ja siis kingiti nagu sellele grupile kõik, kes seal olid, kingiti selline punane kott oli. Ma teen pildi, Katrin saab siia panna meil selles, näete, meil on Baronella, meil on reaalselt Austraalia lossi tükk kodus. Saame siia oma fansisse kappi selle panema. Nii et meil on 2 sükest kotikest, kus on need Baronella tükid. Ma just nägin, siis kui me kolisime, siis ma nägin neid. Mul muidu ei olnud meeles. Nii et jah, see on üks kindlasti üks täiesti omamoodi kogemus, kui te olete Põhja-Queenslandis. Ja sealt samas saab ka
ka ööbida seal samas džunglis nagu oma siis vänniga või autoga või mis iganes teil on ja ma ei tea, kas telkimisplatsi sai või mitte. Aga... Kas me põhimõtteliselt läksimegi jala sinna ju, et me olime seal kohe kõrval, seal platsi nagu peal. Kõrval on need platsid, mida sa saad, ma ei tea, kas me maksime ka selle midagi vist maksime nipet-näpet. Ja siis sa lähedki jala sinna ja see on nagu siuke nagu jah, džunglis see mingi äge pood oli seal ja nii et jah, see oli tõesti tore koht. Jaa, nii et see oli üks koht, mis ma tahtsin kas see Mission Beach oli ka seal samas kuskil? Minu arust Mission Beach on kuskil lõuna pool. No igal juhul seal ikkagi Põhja-Queenslandis on kuskil Mission Beach ja see on tõesti ka koht, kuhu ma soovitaks, sest tegelikult nagu reaalselt pole vahet, kuhu te lähete seal on ja, et iga ookeaniäärne linn on mega ilus, mega äge värksärki, aga lihtsalt, et see Mission Beach on nagu see koht, kus, mida ilmselt nagu kõik justkui otsiks ja vaataks pildi pealt, et see ongi ookeani ääres ja see on reaalselt palmide allee ookeani ääres, et seal saab nagu, see on väga ilus koht minu meelest. Mission Beach on enam-vähem, no ütleme tunniki Guernsey'st lõuna poole. No. Nii et ikkagi põhjas. Ongi, näed, ma siin näen. Paranella või? Põhimõtteliselt ongi Paranella juures ja. Nii, sest ma mäletan ka, et oli see Mission Beach ja Mission Beachi juures on veel mingi jube äge koht, kus ka kämpida saab, eks seda siis saate ise vaadata oma seal mingi, kus kohast vaatate neid kämpimisplatsi on ja kui keegi reisib seal, et siis jah, nagu me ütlesime, me ei hakka ütlema kohti, kuhu mine reisile, mis iganes, seal ei ole vahet, mine kuhu sa lähed ja me suht palju nagu lihtsalt lähme vaatame siia ja siis me leidsime niimoodi mega lahedaid kohti. Aga jah, Mission Beachi ma toon selle pärast välja, et seal on tõesti nagu täpselt ookeani ääres on sinine ookean, valge liiv ja siis on nagu hästi-hästi palju palme seal. Ja seal on need ongi, nagu me kutsume seda üksiku saare rannaks, et seal on siuksed neid palme, mis on nagu kasvavad selle 45 kraadise nurga all niimoodi tulevadki nagu ranna kohal, et mitte lihtsalt ei ole ranna ääres pikki palme, vaid siuksed kõverad palmid, mis kus otsas saab ronida, pilti teha. Ja tegelikult vist ei tohi ronida seal, aga vabandust, ärge ronige. Meie kindlasti ei ole roninud kunagi. Mina päriselt ei ole. Mina ronisin. Aga nii et jah, noh ja siis me seal nagu olime, tore, kämpisime ja no üldse ma mõtlen nagu, kui palju me sellest vänni elust räägime, et võib-olla kui me hakkame allapoole tulema, siis räägime rohkem sellest, mis tunne see on, et siis me oleme nagu kauem reisinud, et praegu lihtsalt liigume sinna põhja. Aga lihtsalt, et ongi kuidagi nagu sinu elu või päevakava lihtsalt 24/7 ongi see, et mina ei tea, lähme ööseks sinna või tänna, vaatad mingid kohad välja ja siis ongi nagu sa tõused üles nagu full džunglis, looduses, ookeani ääres, no kus iganes sa parasjagu siis oled. Igal juhul on nagu kõik see loodus sul ümberringi, linnud laulavad, vihmamets, mingi solin käib kuskil, midagi tilgub kogu aeg. Ja nagu need looduse hääled on ikka crazy'd tegelikult, eriti Põhja-Queenslandis. Ja siis sa nagu teed oma hommikusöögi ja siis vaatad, mis sul päevas plaanis on ja siis sa võib-olla lähed ujuma ja siis, kas jääme täna siia või lähme vaatame järgmise koha üle ja ütleme, et järgmine reis niimoodi nagu sinna üles kulgeski põhimõtteliselt peale nagu seda Paranella värki. Ma ei mäletagi, kas me Paranellasse tegelikult tulime tagasi tulles üldsegi käisime. Võimalik ja ma ei ole ka kindel nüüd, kumma pidi ta oli. Kas me läksime Guernsey? Me läksime Guernsey ja Guernsey oli siuke üks peatuspaikasid, kuhu me jäime kauemaks. Ma arvan, et Guernsey's me olime 2 nädalat. Me olime nädal aega ja siis me läksime ülesse Port Douglasesse mingi paariks päevaks ja siis tulime tagasi, olime veel võib-olla mingi 5-6 päeva. Nii et jah, tavaliselt kui me siuksel tripil olime, siis me rohkem kui 2-3 ööd ühes kohas ei olnud, aga ilmselt Guernsey on Põhja-Queenslandi kõige suurem linn ka, nii et see oli see koht, kus me väikse peatuse tegime, võtsime endale karavanpargi ja põhimõtteliselt seal nagu oligi meil plaan see, et kui me kuhugi peame minema, siis me lihtsalt kas lähme taksoga, bussiga, mis iganes, et me nagu panimegi kõik niimoodi üles, et me karavan ei sõida. Et kui me niimoodi igapäevaselt olime liikvel, siis oligi see, et meil on ju voodi ja tegelikult köök ja kõik asjad olid meil vännis sees olemas, et siis pole nagu midagi vaja siin
nii-öelda kämpimisala välja panna, aga kui meil oli plaanis siis mitmeks päevaks kuhugi jääda, siis tegelikult vänil jooksis, mis on väga tähtis on ju, et vänilt jooksis meil siis selline katusealune päiksevari välja, meil olid toolid, lauad, mida õue viia, grill, kõik asjad, et siis me nagu ehitasime ikkagi sellise mõnusa kodu või laagri püsti endale, et kui meil oli plaanis mitu nädalat olla ühes kohas ja see oligi meil plaan, et me olime juba nagu 6 aega või 2 kuud niimoodi trippinud, et nüüd tahaks nagu nädal-2 väike olla paus. Ühes kohas lihtsalt ilma, et me peaksime liikuma. Pluss endiselt oli tohutult kuum ja niiske, ehk siis Caravan pargis meie vänn oli pargitud umbes 25 meetri kaugusele basseinist, nii et seal oligi niimoodi. No seal, ütleme Guernseys ikkagi jällegi sellisel ajal ja mõtle, me ei olnud veel nii-öelda suves, ehk siis me ei olnud veel vihmaperioodis. Ja see läheb järjest kõrgemaks ja see oli ikka nagu kohutav selles mõttes, et tol hetkel ma olin suht veendunud, et kui me peaksime kunagi Aussi elama jääma, siis ma tahaks elada Põhja-Queenslandis. Enam ma ei usu seda või vähemalt nii palju Põhja-Queenslandis, et siis suvel mitte, siis kui vihmaperiood pool aastat, aga seal ongi pool aastat, seal ei ole nagu 4 aasta aega näiteks nagu siin New South Walesis on, eks. Et siis ma ei kujuta ette tegelikult, sest mulle ei meeldi külm ammugi mitte, aga see niiskus, mis Guernseys on sel ajal, on ikkagi kohutav, et sul, ma mäleta, olidki 24/7 ujukatega, riideid põhimõtteliselt pole vaja ja me käisime basseinis mingi 10 korda päevas. Käisid basseinis ära, kohe kui sa tundsid, et sul need ujukad hakkasid ära kuivama, jube palav oli, läksid tagasi basseini, eks siis põhimõtteliselt sa vedelesid ka ainult basseinis, et eksisteerida. Või siis teine variant oleks olnud nagu kodus konditsioneeri all olla. Aga konditsioneeri meil on, nagu me juba enne mainisime. Meil oli väike tuulik, vahepeal me käisime, ma mäletan üks päev, või see vist saab hiljem üldse, las see olla. Nii et jah, konditsioneeri ei olnud ja tingimused olid päris kuumad. Ja siit oli siis, meil juhtus siuke, me käisime Halloweeni peol esimest korda elus, väga lahe oli. Ja siin oli jällegi järgmine koht, kus me oma sõpradega kokku saime Guernseys ja oligi plaan, et lähme kõik koos Halloweeni peole, et nagu te vast kõik teate, et nüüd viimastel aastatel on see hakanud muutuma, aga kui see oli meie jaoks 5 aastat tagasi ja kui me enam-vähem 7 aastat tagasi Eestist ära tulime, siis ega Halloween mingi asi ei olnud, et mingid inimesed tegid, aga nüüd ta järjest on rohkem populaarselt kogunud, aga endiselt see on kõige suurem Halloweeni pidu, kus ma kunagi käinud olen. Seal oli mitu saali ja see oli tohutult suur ja ikka niimoodi, et inimesed ikkagi tegid ennast kellekski. Meie olime Shrek ja Fiona ja tegelikult see kogu lugu, kuidas me käisime Halloweeni peol ja kõik see on meil tegelikult mingis episoodis juba räägitud. Jaa, aga see ongi minu natuke teine veider ja lõbus lugu, ongi see Halloweeni pidu ja kõik, mis peale seda juhtus, et ma arvan, kuna minu arust see ongi kuskile täiesti suvalisse episoodi vahele tikitud mingile teisele loole, siis ma arvan, et siin ikkagi siin meie loosarjas peab olema see Halloweeni lugu sees. Okei. Et minu arust see Me oleme seda rääkinud, et ma ei kujuta ette kas me nagu suudame seda niimoodi edasi anda, nagu me seda. Aga miks sa arvad, et ei suuda? Ma ei tea. Nii et mina kindlasti tahaks seda Halloweeni lugu siin jagada. Aga hakkame pihta. Kas me ei käinud enne Halloweeni pidu? Issand, see oli sama päev veel, Hans. Oli eelmine päev või? Mis seal me käisime sukeldumas. Me olime täiega väsinud. See oli vist eelmine päev. Minu arust see on sama päev. See oli eelmine päev. Me käisime Great Barrier Reefil. Jah. Ka mega suur asi, mida rääkida tegelikult. Maailma number 1. Kosmosest näha. Korallrahu, kus kohas sukelduda, snorgeldada, mida iganes teha. Ja me olime seal varem ka käinud, selles mõttes, et me ju varasemalt elasime Bowenis, mis oli ka seal lähedal, et tegelikult kuna see korallrahu, ta lihtsalt, ta on nii pikk ja nii suur, on, et ta ei ole seal Guernsey juures, on ju. Et teda on nagu Hans ütles kosmosest näha, siis ta ei ole nagu mingi väike jupsu kuskil. Nii et mõtlen kilomeetrites ka, nagu ta on ikka tohutult. Ta on põhimõtteliselt, ta läheb rohkem ookeani peale ära, aga ta on mingi enam-vähem sama pikk kui Austraalia idakallas põhimõtteliselt.
jah, aga ühesõnaga point siis see, et see on maailmas number 1. Inimesed, kes tegelevad kõik mingi selliste asjadega, see on unistus, et see, et jah, et paljud inimesed unistus on lihtsalt tulla Austraaliasse, mis iganes, siis see, et nad käivad Austraalias seal ära, et inimesed tulevad ekstra selleks siia, et minna sinna. Nii et see on kindel asi, kui te olete seal kandis, siis see on nagu kriminaalne, kui te ei lähe snorgeldama korallrahu peale või sukelduma või nagu midagigi. Kui sukeldumist ei julge teha, siis snorgeldama nagu kindlasti peate minema. Et kui siin kandis olla ja see võimalus on. Nii et me olime snorgeldanud juba, tegelikult me oleme nagu seda korallrahu juba varasemalt näinud, aga me ei olnud kunagi sukeldunud sinna. Või tegelikult korallrahu peale sa otseselt sukelduda ei saa, et see oligi selline sukeldumistrip, kus alguses me tegime sukeldumist ja pärast me käisime korallrahu peal snorgeldamas. Mäletad seda? Sa vaatad mind siukse nägu. Ei, mäletan. Väga hästi mäletan. Ja see oli minu elu esimene sukeldumine. Minul ka. Ja siiamaani viimane. Jah, pole rohkem käinud. Ja me sõitsime ikka päris pikalt, igal juhul Guernseist. Me alustasime seda paaditrippi. Ma mäletan, mingi hetk sa vaatasid 360 kraadi ja sa ei näinud nagu mitte midagi ümber, et me olime ikkagi täitsa nagu ookeani peal. Ja siis jah, mina ei tea, palju seal meid õpetati või mis iganes selle sukeldumisega oli. Minule hullult meeldivad sellised asjad. Mulle meeldib veemaailm, kui ma panen pea sinna vette ja seal on kalad ja korallid ja kõik asjad ja eriti siin Austraalias. See on midagi kirjeldamatut, ma unustan oma eksisteerimise. Ma põhimõtteliselt nagu ei oleks elus. Ma nagu unustan kõik siin maamunal. Ja mega lahe, mulle täiega meeldib. Aga ma kardan alati ka siukseid asju, ehk siis on alati alguses nagu mega paanika. Nii et ma mäletan, et me läksime selle giidiga koos, nii et vist, või on see giid, ta ei ole giid, sukeldumisinstruktor või, tegelikult on nagu giid, instruktor. Alguses vist tehti mingi a-la koolitus ja siis viskasime kõik oma kalipsod selga ja läksime, minu meelest oligi, et see instruktor oli, tal oli ühel pool siis nagu 2 inimest käevangus ja teisel pool 2 inimest käevangus. Et niimoodi 5 me siis sukeldusime alla. Ja seal oli mitu erinevat instruktorit, et me olime ikkagi nagu selles mõttes suure paadiga, et ei olnud mingi intiimsem, mis me varem oleme rääkinud, kui me Bowenis käisime või, see alles tuleb, me ei ole rääkinud seda. Kui lahe. Ja, nüüd me käisime veel seal. Igal juhul, mina mäletan, et kui me vette jõudsime ja siis pidi hakkama läbi selle hingama, siis ma läksin nii paanikasse. Et mina ei tahtnud pead vette panna, aga kui ma lõpuks selle pea sinna vette panin, siis ei tea rohkem midagi, ma unustasin kõik ära. Ja kui sa ei oleks mind kinni hoidnud, ma oleks sinna alla avamerel ära ka kadunud arvatavasti. Arvatavasti küll, jah. Ta juba, sest Brenda oli nagu minul oli paremal käel oli siis see instruktor, vasakul käel oli Brenda ja siis, Brenda ei teinud mitte mingisugust pingutust ka, et minu käest kinni hoida. Ta lihtsalt nagu tolknes siin ja vaatas, mis toimub ja tal polnud õrna aimugi, mis toimub. Ma ütlesin, et ma ei eksisteeri seal vees lihtsalt, et mul kaob igasugune mingi maailm, nagu mingid instinktid sellega, et siin võiks kuidagi nagu ohtlik olla või hirmus või midagi. Et see kõik toimub siis, kui ma pean selle pea vette panema, aga siis, kui ma juba näen seda nagu veealust maailma, siis see on nagu midagi kirjeldamatut minu jaoks. Igal juhul ja seal oli veel see teema, et me pidime nagu minema ühte kindlasse kohta, aga paremale oli näha nagu, et sa ei näe põhja, et nagu lõputu ookean. Ta ütleski, et sinna ei tohi minna, kui keegi sinna läheb, sa oled kadunud. Me ei leia siin mitte kunagi ülesse, sest see on nagu põhjatu ookean, algab siit. Ja sa nägid seda nagu Kalju serval oleks vaata. Nii et lahe. Ja siis aga Hans hoidis, sina hoidsid vist kinni. Ja, keegi pidi see vastutundlik ka olema. Nii et jah, see oli päris lahe. Ja siis me sukeldusime sinna ookeani põhja. Ja keda me seal nägime, Kilpkonni ja ma ei tea jällegi, mis tripil, mida me täpselt näinud olema. Ma ka täpselt ei mäleta. Mingid huvitavaid lahedaid kalu. Me nägime minu meelest seda kala, vaata see multikates, kes kui vihaseks saab, läheb õhku täis, vaata. See kala oli seal. Mis selle kala nimi? Ei tulegi meelde praegu. Kilpkonni, neemosid asju. Ei, neemosid me seal ei näinud. Neemod on snorgeldamises. Igal juhul väga lahe, aga me ei sukeldunud selles mõttes riifile, vaata. Ei, ikka oli riifil. Nojah, aga riif on ikkagi see, kuhu sa ei saa sukelduda, vaata. Miks? Sest see on nagu full korelle täis.
nojah, aga ma ei saa praegu aru. Sa saad ju, on igasugu erinevaid riike. no jah, okei, aga ma mõtlen seda nagu see kõige crazy'm nagu, et mis ongi tegelikult on nii, et sa peadki seal ta on nii veepinna lähedal. Nii veepinna lähedal ja ta on nii nagu lopsakas nagu loodus, et tegelikult sa ei saa sinna sukelduda, vaata. Jah. Ja siis pärast seda sukeldumist asja me läksime snorgeldama sinna riifile ja see oli crazy. Ja see oli ikka next level ja see oli nagu... Ma läheks iga kell uuesti, ma ei tea, mul suva isegi palju see maksab nagu. Ja tegelikult ei maksnud üldse palju, ta oli mingi $200-300 nägu äkki, mis on minu arvates täiesti mõistlik üks asja eest. Ja, et ikkagi sul on nagu pikk paaditripp on ja sukeldumine, snorgeldamine, söögid, kõik on hinna sees. Aga jah, mina mõnest mäletan, see oli ikka mega tuus ja safety, jätame selle ka on ju, et sa võid sinna Indoneesiasse või kuhu iganes minna mingit paaditrippi, kus sul ei ole ja kui pääste vist ei olegi on ju. Nii et ei seda kindlasti jällegi Põhja-Queenslandis siis jah, Great Barrier Reef on asi, kus tuleb ära käia lihtsalt. Ja ma ütlen, kui seal... Sydney ooperimajane, seal peab ära käimane. Jah, kui seal tead see Sydney ooperimaja, et pigem jätta vahele, aga nagu see on asi, mis nagu tuleb ära teha, kui sa seal kandis oled nagu 100%. Just. Nii et me tegime enne Halloweeni tegime selle tripi tegelikult. Ja, see eelmine päev. Minu arust. No räägi siis Halloweeni peost. No nagu Brenda ütles, me olime Shrek ja Fiona, võtsime kostüümid. Ja me olime ikka nagu näo full roheliseks. Jälle paneme pildi siia, saadame Katariinile pildi. Olime värvitud, kostüüm, mul oli kõht, kõik. Mul olid kõrvad, ma unustasin need maha. Ja kõrvad unustasime vänni. Aga jah, siis me läksime Halloweeni peole. Pidu ei alganud hästi, sellepärast me pidime kella 10 oli tasuta sissepääs ja järjekord oli nii pikk, et me saime 10.01 sisse, nii me pidime sissepääsu pileti maksma ikkagi. Väga nõme. Aga ei, meil oli väga süke lõbus. Mis selle koha nimi on? Ei mäleta enam. Aga süke mega suur hostli kompleks on see, kus on süke klubiala ja pubiala ja... See on, vaata hostlid mulle väga ei meeldi. Ma ei ole see hostli inimene. Aga selles ma ikka soovitan, kui keegi üksi reisib, siis pigem sinna minna, et sealt saab tutvusid ja sõpru on ja. Aga see on päris lahe hostel. See oli jah. Kas me minu meelest, me ei ööbinud, meil sõbrad ööbisid, me käisime seal chillimas. Ja seal nad teevad mingi poolpartisid ja et see ei ole selline nagu, see hostel, mida ma mõtlen, vaata, kus kõik on süke prosta ja süke rõve veits ja must. See oli väga, väga mõnus koht ja jah. Seal tegime mõned joogid, ma mäletan mingi hetk me oli süke lauad ja see oli süke suur plats ja siis kuna ma olin Shrek, siis mingi hetk tuli see Smash Mouthi see All Stars ja siis ma ikka tõmbasin rahva käima ja... Minu meelest keegi... Jah, siis oligi, seal olid nagu erinevad alad, et siis oli see ja minu meelest siis oligi, sa tantsisid seal ja siis kõik inimesed koondusid sinna filmima sind ja nii edasi, aga mingi hetk hiljem, kui nagu oli juba täitsa nagu pidu ja DJ lasi mingid lugusid, mis Shreki seal oli, siis minu meelest inimesed karjusid ja otsisid, et meil oli siin Shrek kuskil, et Shrek peab tantsima, mingid sellised asjad toimusid või siis oli see seal väljas, ma ei mäleta, et see ei olnud nagu sinu algatusel mingi tants, vaid sa pidid tegema, sest rahvas nõudis. Rahva tungival nõudmisel, jah. Et ei, see pidu oli üldse nagu, oligi, mis oli lahe, oli see, et ei olnud mingi... ma ei tea, et kõik on lihtsalt mingid ilusad tüdrukud ja mingi väike vereplek siin kaela peal, et seal ikka inimesed olid kostüümides lahedad ja ägedad ja seal oli ikka, seal peol oli ikka mitusada inimest, kui mitu tuhat inimest. Sest ma mäletan, see oli COVID aeg, et ma mäletan, me panime jälle mingid stories'id üles. Keegi ei saa, kõik on mingi... Inimesed kirjutasid nagu, kus te olete, kus maamunal, et kas te kolisite kuskile Marsile või kus kohas te olete, et kuidas see võimalik on, et kõik inimesed on kodudes on ja meie olime 1000 inimest, mitte kellelgi maske pole, mitte midagi, aga me olime Põhja-Queenslandis, Queenslandis ei olnud COVIDit, sest Queensland hoidis nii kaua oma piire, terve see aeg, kui me nüüd siin tegelikult tripime, siis me olime terve aeg selles ühes osariigis ja terve aeg see üks osariik hoidis oma piire kinni niimoodi, et kui Austraalias on 6 osariiki
osariigid saavad teha ise oma seaduseid selles mõttes, et ei pea kõik ühtima ja kokku leppima, eks nad üritavad ikka koostööd teha. Ja pikalt oli nagu suur teema sellega, et kõikides teistes nagu osariigid panid kinni ennast, kes pidasid seda vajalikuks, aga ammu kõik osariigid tegid piirid lahti. Nii et kõikides osariikides said inimesed liikuda, aga Queensland ei saanud mitte keegi sisse. Queensland, Lääne-Austraalia oli üpris sarnane see filosoofiaga. Nii Lääne-Austraalia kui Queensland, jah. Ja seal olid nagu suured teemad ikkagi sellega, et mis mõttes ja kas 2 või 2,5 aastat hoidis Queensland oma piire kinni ja tänu sellele elasime me Queenslandis sellist elu, et me tegelikult ei tea COVID eksisteerimist, COVIDist mitte midagi, sest meil ei eksisteerinud seda põhimõtteliselt. Just, nii oli. Nii et jah, selles mõttes oli väga veider pidu võrreldes sellega, mis ülejäänud maailmas toimus tol hetkel. Aga inimesed tohtinud nagu üksteisele küllegi minna, on ja rääkimata, et kui siis maskide asjadega, et meil polnud mitte midagi tolleks hetkeks. Lihtsalt üks suur pralle. Ja ei, väga tore pralle oli. Oli, seal, väga tore oli. Tantsisime auhindu anti seal parimate kostüümikandjatele. Ma isegi mäletan, et see, kes see mingi šokolaadi ei, piparkoogi mees. Ei, šokolaadivabrikus oli nagu reaalselt mingi 5 erinevat nagu inimest olid teinud. See Willy Wonka ja siis tema need umpalumpad olid nemad. No reaalselt nad olidki nagu, nad oleksid Grimeeria juures käinud. Ei, neil oli päris tuus, jah. Nii et pidu oli väga lahe, aga jah, kes seda lugu on enne kuulnud, siis pidu ei ole see, miks see lugu nii naljakas ja huvitav on. Peale peo lõppu, kell oli mina ei tea 2-3 öösel, mõtlesime ikka, mis sa ikka teed, vana ja Maci D, McDonaldsisse, kõht on tühi. Kõht on tühi, söönud ei ole, mitu tundi. Nii et läksime sinna, Brenda väsis täitsa ära, sellepärast, et seal Macis oli väga palju inimesi. No Macis oli mingi 50-60 inimest. Ja minu arust seal oli kas 1 või 2 inimest tööl. Ma küll ei tea, kes see pani nii vähe inimesi tolleks õhtuks tööle, aga niimoodi seal oli. Ja kõik inimesed läksid ju sealt peolt Mäkasse, eks ole. Ja siis olimegi seal ja seal oli teenindaja oli tööl siuke hästi pehme häälega, siuke no. Ja siis ta üritas seal leti tagant, ütles tellimus 182, aga sul oli terve McDonaldsi täis inimesi, kes just tulid peolt, kõik seal möllasid, särki-värki. Ja vaata, seal ei olnud niimoodi, et lihtsalt inimesed tulid peolt ja olid purjus ja möllasid. Need inimesed olid kõik mingi karakterid. Ehk siis kõik elasid oma karakterit ja nagu me ütlesime ka, et Austraalias niikuinii on inimesed hästi avatud ja siis nagu eriti, et nagu räägitigi omavahel, kuule sina Shrek, tule tee ja Macis oli vaata see või sa alles jõuad selleni või? Ei, seal oli küll ka see, et Macis ma pidin hüüdma siis, et kaduge kõik mu soost välja. Kas te kujutate ette seda? Et mingi rahvas, et kõigil on mingisugused rollid, kõik ootavad oma purksi, kõigil on kõht tühi, aga kõigil oli mega lõbus, kõigil oli fun. Eks kõik nagu lahutasid oma meelt seal ja siis tehtigi, kes mis rollid olid. Kästi seal erinevaid asju teha, siis Hans jälle pidi seal midagi tegema. Et mõtle, kujutage ette, et Hans on Shrek, paneme siia pildi, milline ta välja nägi ja siis ta karjub sealt, et kaduge kõik mu soost välja, Mäkas. Nii hea lihtsalt. Nii et ei, see oligi ja siis oli 2 vaest tüdrukut. Ja see oli 2 sükest vaest tüdrukut, kes teenindasid kogu seda. Ja selles mõttes vaest tüdrukut, et see ei olnud nagu, see ei olnud Mac täis inimesi, kes on lihtsalt mällis ja lällavad ja ei lihtsalt vaesed tüdrukud sellepärast, et seal oli väga palju süüa, mis nad pidid tegema nendele inimestele. Ja igastahes seal oli see pehme häälega tüdruk, kes ütles 182 ja siis, aga mingi hetk rahvas oli see, et nad said aru, et keegi ei kuule teda ja siis oligi põhimõtteliselt kogu saal oli mingi 182 tuli mingi uus number, mingi 454 nagu reaalselt mingi 30, 40, 50 inimest karjub kõik koos numbrit ja siis kui kas minu meelest lõpus mingi plaksutati ka, et siis kui see põhimõtteliselt nagu olekski inimene tõuseb püsti, läheb oma sellele välja, siis kõik on mingi plaksutatakse, vaata nii järgmine tellimus. Nii et see kestis, me arvan, me olime seal mingi tund aega. No mitte nii palju, aga ma arvan, meil mingi 40 minutit seal Macis niimoodi, et Brenda vahepeal väsis täitsa ära. Brenda pikutas niimoodi käe peal, et nägu oli laua peal. Nagu mul oli, nagu laua peale jätme magama. Ja siis
ja siis me lõpuks saime oma toidu, siis me mingi Brenda, lähme võtame takso, sõidame oma vänni. Ja siis, kui Brenda püsti tõusis, siis oli roheline nägu oli laua peal. Sest et ta oli Fiona ja ta siis nagu ma oli roheline. Fiona ja ma olin kuni kaelani roheline, jah. Nii et see oli naljakas. Aga siis me läksime Mäkkist koju, istusime vännis, sõime natukene, jäime magama ja siis järgmine hommik ärkasime ülesse. Ja minul oli hästi halb olla. Aga noh, eelmine õhtu, eks seal sai seda keelemärjukest ka joodud on ju peol, et noh, natukene hõre. Niiske, kuiv või see kuum. Kuum on ju, olin seal vännis ja jube paha oli olla. Siis mingi hetk ma ikkagi üritasin mõelda, et ma tahan süüa nüüd midagi. Et ma tellin pizzat endale. Ja siis mu arust see pizza pidi kohale jõudma umbes poole tunniga. Ja siis, kui see pizza kohale jõudis, siis ma ütlesin Brendale, et sa pead minema sellele pizzale ise järgi, sest et mina ei suuda enam ennast liigutada. Siis me olime Karavan pargis, ehk siis ta ei saanud tulla sealt nagu kuskile meie platsile järgi. Ma pidin väravasse nagu või foyeesse või kuidas iganes reception või mina ei tea, kuidas seda kutsutakse. Nii et Brenda läks pizzale järgi ja minul ikka oli väga paha olla. Mul ei ole elus enne nii paha olnud olla. Ma ei saanud ennast liigutada. Liigutamine tundus nagu maailma kõige jubedam asi. Ja noh, Brenda vist vaatas ka mind alguses siukse, et noh, et mis pohmakas sul veel on, et vähe kahtlane. Ja mingi hetk ma käisin vetsu vahelt, siis mingi hetk, kuna nii palav oli ja nii niiski oli ka nii vastik oli olla, siis seal oli kuskil oli mingi siuke telekatuba, siis me läksime sinna. Ja see oli ainuke tuba, mis oli nagu Karavan park, see oli suur Karavan park, et noh, seal on bassein, seal on kööginurk, külmkapid, ma ei tea, pese, noh, kõik võimalused on sul olemas. Ja lisaks on siis selline puhkeala, raamatutuba, telekatuba, mis oli siis ainuke siuke väike tuba, mis oli konditsioneeriga pandud, aga ma arvan, et seal ei ole põhjusega mingid kotttoole ja asju, vaid olidki siuksed veidrad pingid, et kui kokku lükkad, siis ka magada ei saa seal. Üli ebamugav igastahes, üritasime seal olla, et seal oli parem, sest seal ei olnud nii palav, aga seal ei kannatanud istuda, sest seal oli nii ebamugavad toolid. Ja siis igastahes jah, ja läks nagu järjest hullemaks ja hullemaks, mina ei suutnud toitu suu sissegi panna, hea kui enam-vähem suud suutsin loputada veega ja siis alla neelata selle. Ja siis mingi hetk hakkas nii paha, et jooksin vetsu. Ja siis tolleks hetkeks sul veel ei olnud paha hakanud. Ei, sul vist hakkas ka juba siis või? Ma ei ole kindel. Kas me oleme pizzal järgi käinud või ei ole? Ja, sa käis pizzal järgi ära juba. Seda sa maininud või? Mainisin, et sa... ma ei pannud tähele. Ja. Sest sina sõid pizzat, sinul oli nagu... Ma vist sõin nagu... Mina vist üldse seda pizzat ei tahtnudki. Sina ei tahtnudki, mina tahtsin Sina tahtsid pizzat. Aga mul hakkas nii paha selleks hetkeks, kui pizza kohale jõudis, et mina ei suutnud süüa seda enam. Ja ma arvan, ma sõin mingi 1-2 viilu. Ja siis mul oli ka nagu imelik olla. Jah, aga ma mäletan... See oli mingi 2 tundi hiljem, kui sina rääkisid. Kui me saime aru, et sul on midagi rohkemat kui lihtsalt halb pohmakas või hõre olla, vaata. Jah. Ja ma mäletan, et ma jooksin vetsu, sest et noh, lõi nagu põhja alt ära, on ja. Aga noh, võimalik, et siis ma ei tea, kas siis see alkohol pluss see McDonald's, eks ole, et see hais oli hingematel, kohutav, lihtsalt ei suutnud. Ja siis ma mingi hetk tundsin, et hakkab ülesse tulema. Aga minu peas ma ei suutnud mõelda välja nagu rämedamat asja, et ma nüüd peaksin sinna alla oksendama. Ehk siis ma puhastasin ennast ära ja jooksin kõrval kabiini oksendama, sest et ma ei suutnud sinna oksendada. Nii et sõna otseses mõttes tuli mõlemast otsast. Ja mul ei ole mitte kunagi olnud sellist toidumürgitust, see oli midagi müstilist. Nii et need kaks neiud seal, kes Mäkkis töötasid, neil vist ei olnud väga aega, nii et ja me ei tea ka, sest et me sõime pimedas vännis, sõime selle Mäkki ära. Ma mäletan, et kartulid olid veits toored.
aga no kartulist ei saa see tulla, vaata. jah, aga noh, ma sain purksi ka, nii et kui purks oli veits toores, siis noh, ma ei tea. Siis ei ole ime. Igastahes ja see toidumürgitus ikka niitis niimoodi jalust, et jah, Brenda oligi mingi nagu... Ma olin 2 tundi maas. 2 tundi maas olid terve aeg minust. Kuigi ma nüüd täpselt ei tea, kas jah, sul vist päris täpselt sellist olukorda 2 tundi hiljem ei juhtunud. Ei juhtunud. aga see oli lihtsalt... Aga no me saime mõlemad ikkagi väga retsi toidumürgituse. Et ühel hetkel oli ikkagi see, et me ei saanud seal ruumis olla, me ei saanud väljas olla, aga me olime seal oma nagu vänniga. Pikal ei saanud olla, sest iiveldas nii õudselt. Istul ei saanud olla, sest iiveldas. Magada ei saanud, paha oli olla. Kuidagi ei saanud olla. Ja siis me käisime nagu rääkimas receptionis, et meil on siuke olukord, et meil on nagu vaja kuhugi minna, konditsioneeri alla ja kas me saame nagu tühistada oma vetsuga. Jah, et kas me saame tühistada nagu karavani seda. Ma ei tea, kas me mõtlesime, kas me saame sinna majja, igal juhul tuli välja siis, et noh, seal samas karavanis olid tegelikult ka siuksed käbinid. Ja siis nad olid nagu nii toredad ja lahked meile pakkuma käbinid niimoodi, et me lihtsalt vabastame platsi ja maksame lihtsalt nagu selle vahe kinni, mis sinna nii-öelda, et noh, käbinid on kallimad kui see plats, mille eest me maksime, on ju. Ja me olime väga õnnelikud selle üle, ainuke probleem oli see, et meil oli nagu mõlemal nii halb olla, et kes see nagu kämpimislaagri kõik kokku paneb. Nagu see, mis me rääkisime, meie imeline plaan, me oleme siin nädal aega, paneme oma toolid, oma pliidid, oma katused, kõik asjad laiali, mõnus, chill. Peegel, kõik siuksed asjad olid väljas. Peegel oli õues lihtsalt, et saaks vaadata ennast, kui paned riidesse sättida, on ju. Ehk siis me panime ikka korraliku laagri püsti ja nüüd niimoodi, et igalt poolt pritsib ja pead seda kokku panema seal, on ju, see oli ikka kohutav. Ja lisaks sellele me käisime eelmine päev peol, mis tähendab, et noh, kõik riided, asjad, vedelesid, mingid toiduvärgid, et ega vännis on ka ikkagi niimoodi, et sul on see ehitatud ju niimoodi ja kokku pandud, et kui sa seal midagi teed, siis sa pead asjad enda järelt ära panema, et kui sa selle vänniga reaalselt liikuma hakkad, sõitma hakkad, siis noh, kui sul asjad ei ole ära pandud, siis seal on killed ja koljad ja kõik laiali, on ju. Et nagu me vist liikusime ikkagi niivõrd vähe, et me liikusime lihtsalt parkimisplatsile, et me vist sees ikkagi jätsime need asjad nagu suvaliselt. Ei, me pidime lihtsalt, meil oli see, et kõik asjad peavad olema kas vännis sees ja siis sõidame 5 kilomeetrit tunnis, aga lihtsalt Ja me saime sinna tuppa ja ma mäletan nii hästi rulood alla, noh me saime esimest korda pimedasse ruumi esiteks, rulood alla, konditsioneer põhja lihtsalt, teki alla. Me ei pane mitte kunagi konditsioneeri põhja. Mitte kunagi. See ei ole tervislik, vaata, kui sul on väljas mingi 34. Aga see on ainuke kord elus, kus me panime konditsioneeri 18 peale. Ainuke kord. Ja me olime põhimõtteliselt voodis 3 päeva järjest. Ja ma ütleks, et see vist järgmine päev oli sellest veel kõige hullem. Et probleem oli juba see ka, et mõlemal iiveldas nii hullult, mõlemal oli nii halb olla, et me olimegi pimedas ruumis 18 kraadi puhus, paksu teki all ja üritasid lihtsalt nagu magada, aga samal ajal iiveldas, aga tegelikult oli see ka, et tegelikult me pidime sööma midagi, jooma midagi, aga kes see teeb, kes see toob? Siis ma mäletan, et no esimene päev me kindlalt ei sööndki. Aga siis mingi hetk me tellisime ja kas äkki seal 3. päev oli juba see, et me saime isegi läpakast, panime mingi sarja endale, mida me 2 päeva ei teinud. Ja kuna minul hakkas algus hakkas, noh minul hakkas see mürgitus varem ja siis lõppes ka natukene varem või mul hakkas vähemalt varem. Siis mina käisin poes vist 3. päeval äkki või? Jah, tõid süüa meile. Me olime, ma ei ole nagu toidumürgitusest või isegi nagu gripist või mingist siuksest asjast nii siruli maas. See oli täiesti kohutav. Noh, välja arvatud see, mis mu palil juhtus. Aga... See oli uskumatu, see oli lihtsalt midagi kirjeldamatut, kui kohutav see oli. Ja me kirjutasime Mäkki. Kirjutasime, jah. Ja meile öeldi, et ise olete süüdi. Jah, me kaamerast vaatasime, ei olnud toores. Jah, nad kaamerast vaatasid, et meie tellimus ei olnud toores, meie pihv ei olnud toores, nad kaameraga nägid seda. Nii et võt, meie ise oleme lollid, nii et... Ja seepärast mulle ei meeldi Mäkka enam mitte kunagi, ma vihkan Mäkki. Nii et võt, sellised 2 lõbusat lugu teile siia jõudsimegi ainult 2 lugu rääkida. Nojah, aga siis me olemegi Kertsis ja siis varsti... Nüüd me hakkamegi liikuma tagasi allapoole
nii et jah, selline oli meie lugu see nädal. Varsti jätkame sellega uuesti. Nagu alati, kui tahate meie igapäevategevusi näha, siis Instagramis Miks mitte Austraalia. Boonusepisoode saab nii Spotify's kui Patreonis subscribe'ides ka kuulata ja meie vlogid igapäevaselt või mis iganädalaselt YouTube'is Miks mitte kontol. Suur aitäh, et sa jälle kuulasid või vaatasid ja näeme järgmisel nädalal. Tšauki, tšau! Tšau!